Khelo India Project laga niche pra football ground Lafuti Wokha de banai na thaka de protection wall banai kena rakhia do mati gira karne bhangi kena giri jaise. Etu landslide nimite ground laga osor thaka manu khan khatra samna kuri ase aro department sai thaka khan ke madad kuri dibi koi kena mangi ase. Hornbill TV এতিয়া প্ৰেজেণ্ট আছে উখা ডিষ্ট্ৰিক্টে থকা লাখুটি ভিলেজ তে আৰু Hornbill TV লা স্ক্ৰীণ তে মই পহিলা আজি লা ষ্টৰী নোগোৱা আগতে একটা এক্সপ্লেনেশ্যন বৰ্ড দেখাই ল'ব আৰু একবাৰ ষ্টৰী নোকোৱা আগতে আপুনি খানকে এইটো দেখাই আছে। Name of the project, Development of Lakhuti Football Ground and Lakhuti Wokha, Nagaland. Funding Ministry, Government of India, Ministry of Youth Affairs and Sports. Scheme, Khelo India. Sanction amount 5 lakhs. Sanctioning year 2021-22. Implementing agency, Government of Nagaland, Department of Youth Resource and Sports. Aru itu Khelo India laga ekta football ground development kura Lakhuti village laga ekta jaga ase. Aru moi video journalist ke ekbar visuals ekta dekhai lobole kobo, aji itu ki karne moikhan dekhai ase aru itu laga behind the story ki ase. 21 July te ekta dangor hadsa yate hoise. After complete kori kena thaka pisote etu kuntu manu bohibole laga bi hobi stadium nisina ki ki structure thakise. Already ekta landslide ahi kene etu khotom korise aru apni khan etia aji laga live footage te apni khan dikhi thaka tu etu already khotom hoi kene ase. Ekta dangor ekta sensitive issue etu incident hua pisote aru ekta hobole laga thaka tu moi video journalist ke etu ghor duita dekhabole kobo. Etu ghor duita guard wall laga thik opor te thakise, hoile bi guard wall khan bhangi ja pisote 1 foot bi opor te jaise koile aru etu ghor bi anytime giribole ekta sensitive zone te thaki ase, jitu karne ekta eneka atmosphere ase, anytime yate incident happen hobo pare. Date 21 July te etu hua pisote yate EAC ahise koi kena khobor paise, aru disaster management khan etia keneka ahi kene ki korise, ki status ase, etu sob janibole moikhan village council chairman logote kotha kobole try koribo, aru tai pora etu Khelo India laga football ground kuntu ase, aru etu laga behind the story etia ki jai ase hudibo ekbar. To sir, 21 July te etu bhangise. Etia ki status te ase, apni khan bi kun kun jaga te report korise, aru government administration side pora bi ki response ahise? Aru moikhan dekha hisab te duita ghor tu bishi sensitive zone te ase. Kineka status te ase etia? Thank you, Hornbill TV. Moi kobole thaka to 23 te ami khan laga EAC, IDB EAC ahi kena sai kena report to advance hoise. Hoile bi moi kobole thaka to etia disaster management khan ke moi ekta request koribole thaka to duita baba aro lora laga ghor to etia aro pani etia eneka hoi thakile to ghor to jai jabole chance ase. Aro etu jodi eneka hoise koile manu khan kineka hobo? Manu morile aro risk to kun lobo? Etu karne ami government ke appeal koribole mon thaka to immediate etu khan to opportunity kiba ekta nohole kiba to sai dibo lage koi kena request kori ase. Etu kiman sal pora yate etu project tu yate ahi kene thakise aru keneka keneka etu develop hoise? Etu project start koribo karne tai khan logote ami bi thakise, ami khan laga advisor thakise, etu mati to side dibo karne. Kile mane tai khan side to dangor thakise, etu mati kati kena wall bhalke lagai dibo bili bi joban korise. Etu ami khan laga advisor tai etu kora time te bi moi nije bi thakise. Etu karne hoi, file korile bi etu to department engineer khan ahi kena sai kena bill dise, ami takan ke blame dibole bi nohoi. Kile mane etu bhitor te ki ase etu to Isore jane. To season pani bishi gera para, pani bishi hoise, etu para nala to geri jaise. Hoile bi ami lagi thaka to etu ground to bi sabo lage, hoile bi etia immediate ami lagi thaka to manu khan bachabo lage, etu he moi kobole mon thakise. Hoi. Aru koa nisina ekta video journalist pra apni khan ke visuals te dekhai thaka nisina moi ekbar dekhai dibole kobo. Guard wall tu takhan banaise, contractor khan pra guard wall banai kine itu kora piche te bi eneka ekta incident happen hoise. Aru in future utu duita ghor bi anytime giribo pare, anytime incident happen hobo pare, manu moribo pare. Jitu karne concern hoi kine aji Hornbill TV te etia village council pora concern department ke appeal kora tu as soon as possible itu duita ghor shifting hole bi nohole dusra jaga te loi jaise kole, unawkward ekta situation nohole bi unexpected ekta incident hua pora bachibo paribo koi kine ekta hope kori ase takhan bi. Aru itu area tu apni khan dekha tu moi khan kuntu jaga te etia khara ase Lakhuti, aru one of the football ground itu thaka tu itu bi itu condition te ase. To concern department khan ke village council pora etia request kora tu disaster management bi hobi kun itu concern department te yate responsibility boki kena ase. EAC ahise, EAC pora report korise, hole bi as soon as possible eneka season te etia pani dangor continuous 4 din 5 din ahile mati khan bi itu loose hoi kene upor pora giribole bishi chance ase koi kene takhan concern hoi kene concern department ke request kori ase. Aru we hope Hornbill TV la itu news sai ase kole department khan bi ahi kene as soon as possible itu duita family ke yate pora shifting kori kene ekta safe zone te rakhi kene nijor responsibility bhal pora koribo koi kene hope kori ase. Aru itu laga latest update janibole sai thakibi Hornbill TV. Me reporter Deep Saikia from Lakhuti village.